小美，明天早上阿公要去医院回诊，我知道，你还记得怎么去吗？我记得坐捷运到台北车站下车，从8号出口出来，然后换公车。如果迷路了，就叫计程车。好的。Nah, dari percakapan tadi adalah percakapan setiap hari dari Xiaomei dan majikannya. Nah, mari kita lihat kata-kata apa yang bisa kita pelajari dari percakapan tadi. Iyuan, iyuan, rumah sakit. Nah, kalimat apa yang bisa kita pakai di rumah sakit? Contohnya, 去医院回诊. Pergi rumah sakit untuk kunjungan kembali. 捷运, 捷运, MRT. 公车, 公车. Bis publik, 火车, 火车, kereta api, 计程车, 计程车, taksi, 我要去搭捷运, 我要去搭捷运. Nah, artinya saya mau naik MRT. Nah, contohnya dengan pakai bis publik, kita bisa bilang 我要去搭公车. 我要去搭公车. Saya mau pergi naik pakai bis publik. 上车, 下车, naik atau turun mobil. 我要上车, saya mau naik mobil. 我要下车, saya mau turun dari mobil. 出口, 出口. Nah, 出口 itu artinya exit 1, exit 2, atau exit 3 yang kita sering lihat di MRT Taipei. 请问出口在哪里? 请问出口在哪里? Di mana pintu keluar? 迷路, 迷路, tersesat. 我迷路了, 我迷路了, saya tersesat. "请问火车站要怎么去？你可以坐15号公车，公车站牌在哪里呢？从这里往前走，看到红绿灯，过马路，然后右转，再往前走，就是公车站牌了。谢谢。不客气。Tampaknya Xiaomei masih bingung cara naik transportasi umum. Nah, mari kita lihat kembali percakapan tadi. 搭乘, 搭乘. Nah, artinya naik. Misalnya kita bisa pakai di 我要搭乘火车, 我要搭乘火车. Nah, bisa juga 我要搭火车, 我要搭火车. Artinya saya mau naik kereta api. 车站, 车站. Artinya halte bus. Bisa juga stasiun bus. 我要去台北火车站. 我要去台北火车站. Artinya saya mau pergi ke stasiun kereta api Taipei. 站牌, 站牌. Artinya halte bis. 请问15号公车站牌在哪里? 请问15号公车站牌在哪里? Artinya di mana halte bis nomor 15? 红绿灯, 红绿灯, lampu lalu lintas. Nah, contohnya bisa juga 绿灯走, 红灯停, 绿灯走, 红灯停. Lampu hijau maju, lampu merah berhenti. 走, 走, artinya jalan. Bisa juga kita bilang 走路, 走路, jalan kaki. Nah, contoh dari kalimat 走路, misalnya 我要走路去车站, 我要走路去车站. Saya mau ke stasiun dengan jalan kaki. 马路, 马路. Contohnya 我要过马路, 我要过马路.
artinya saya mau nyebrang jalan. 右转 右转 artinya belok kanan. 左转 左转 artinya belok kiri. 经过路口之后要往右转。经过路口之后要往右转 artinya melewati persimpangan belok kanan. Nah, kalau belok kiri, 经过路口之后要往左转。经过路口之后要往左转。路人 路人 artinya pejalan kaki. Bisa juga kita bilang 行人 行人 artinya juga pejalan kaki. Nah, kalau kita mau nanya arah jalan dengan pejalan kaki di samping kita, dari sekitar kita, kita bisa bilang 跟路人问路。跟路人问路 artinya menanyakan arah jalan sama pejalan kaki. Mari kita lihat kata-kata dan kalimat tadi. 医院 医院 捷运 捷运 火车 火车 公车 公车 计程车 计程车 上车 上车 下车 下车 迷路 迷路 出口 出口 车站 车站 站牌 站牌 左转 左转 右转 右转 红绿灯 红绿灯 搭乘 搭乘 过马路 过马路 路人 或行人 路人 或行人 经过以上课程的学习，让我们来看本课的必学例句吧。Nah, dari pelajaran tadi, mari kita lihat contoh kalimat yang harus kita pelajari. 坐捷运到台北车站下车。坐捷运到台北车站下车。 naik MRT dan turun di Taipei Main Station. 如果你迷路了，就叫计程车。如果你迷路了，就叫计程车。Kalau kamu tersesat, panggil saja taksi.
请问火车站怎么去？请问火车站怎么去？Bagaimana cara sampai di stasiun kereta api? Pelajaran hari ini sampai di sini. Kalian ingat harus banyak latihan ya. Kalau mau belajar lebih banyak bahasa Mandarin, jangan lupa terus mengikuti channel kami. Sampai jumpa!